Takbir! Abeebembezi beehanangiriize Abasiraamu okwetantara okwebaganisamu omu diini hamwe n'omu nganda okubaasa kutunguura ediini yaabo n'amaka gaabo okutwariza hamwe. Butakakoma aha honka kwonka bwetooroore disiturikiti yoona, tikwo kiri? Ekindi amaizi gebaasa bagaize aha twena nituganywa. Mutakaatiina baatuteeraho bowahooro munebe y'Abasiraamu bonka. Egyesa obusiraamu nibaine na za Korani, abaana nibamanya kushaba omu busiraamu titubiine. Kandi nyowe nabagambira nti buri muntu edini yeye ei arimu yagishoma gye ensi nekora ki? Neteekaana. So waitu one nation Hassan and your team mutuyambe mutuhereze za Koran, mutuyambe kyaba nikibasika tutunge ishomero ry'obusiraamu ahabw'okuba abazaire ba Kamwengye nibabanza batambura. kutwara abaana baabo Mbarara ninga Kampala baaba nibenda ngu beege ediini z'Obusiraamu. Babaire bari aha muzigiti gwa Aish Ismail Masjid ogubaire nigwigurwaho omu butongore ogwashakiirwe omuny'eishengyerokazi kuruga omu kitongore kya One Nation. Naateereiremu amaani nkabanywanirira banywani bangye ba One Nation kugira ngu baije batuyambe kandi nyowe ntari mu nyikiriza y'Obusiraamu. Kyonka enyikiriza y'Obusiraamu ningitamu ekitiinisa kandi nimmanya ngu ebi burikukora biri aha muramwa tibiine nshonga. So nyowe nk'omwebembezi waanyu nimbaraganiza ngu ninza kugumizamu ndikubashagika ahu ndaabonege emikago yangye yoona nimbashagika. Adam Farham, orikuha obuyambi aba One Nation obu abaire naakwatsa Abasiraamu obuhwezi, ayorekire ekigyendererwa ky'okuhwera ekyanga eki obu agumize ngu Bagyendereire kwongyera aha ntaasya yaabo n'okutaho embeera nungi omu kyanga eki. Disiturikiti kaadi n'obusiraamu bwona bwa Kamwengye bigyende bibayambe omu maka gaanyu ahabw'okuba nitwikiriza ngu akakye aku orikuba oine nookagabana na bataahi baawe. Ne Honourable Sylvia nga yatukulembeddemu n'atuleeta n'atwanjulira abantu mu disitulikiti eno abasiraamu n'abatali basiraamu n'atulaga n'ebifo eby'enjawulo ewali obwetaavu okusinziira ku busobozi bwaffe tusobola okukwata twatandika n'emizikiti gino n'atulambuza ewali amazzi wegeetaagisa amalwaliro n'amasomero era ne tutandika okuweereza. Amaka agarikwinganigana nk'agana abiri nigo gatungire obuhwezi obu kandi aba basiimire abeebembezi ahabw'okubashakira nangwa bakabahitsya haihi obuheereza obwe bagumize ngu baingi babaire nibagyenda engyendo ndaingwa okutunga obuheereza. Gashakwa Anthony Atwine.